Собар, собар. Ай, хьайн да вала велла ват, урс муха дора ду, а? Субханалла. Собар дел. ХӀара вац и тиру хьан тора йолуш. Мича кхаьчна хьо кхача? Джабраил! Цхьа стака чай дӀа, веши. ХӀаъ, мегаш ду. ХӀара катка мон хьаза яха, хӀукхур дац кхунах. Хьажа, всё, всё. Хьажа, хьажа. Эс я вон. Алло. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. ХӀаъ, хӀаъ, соьга, соьга. Хьакхаьчча, хьакхаьчча йо. Делахь ца кхечу хьуна атам. Давай, хӀаъ, хьан вон со. Ай, кхайн ерригран. А, хӀун ду, чай муца доьтту яхьа суна? ХӀинца доттар ву. ХӀинца ца воьшу суна чай. Товарищ, я думаю. فرش التراب.